Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan na ning balayan ning Mayap a Pastul, lalung-lalu na ing kapasalamatan da reng Ladies of Charity, Annalisa, Edsel Villapando, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Gloria Matic, Mago Family, Resi Escoto, Sweet Avenue Food Services, Nelson Drug Store, Jen's Chocolate Store, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Dali Canda, Enrico Morales, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Maria Teresa Mangune Dizon, Mr. and Mrs. June and Cecil Pangan, Angelina Tayaw, kambe ra reng karelang pamilya. Para king makapasubaling kayadwanan da ri Alicia Samia, Benjamin Lacanlale, Mr. and Mrs. Anthony Cunanan, Eduardo and Regina Gomez, PJ and Fatima Gomez, kambe ra reng karelang pamilya. Para king aldo kebaitan da ri Bienvenido de Guzman, Rodora Bautista, Maricel Canda, Mark Anthony Celso, Abalui Pineda, Lawrence Anthony Butchu, Orlando Pagku, Michael Lobaño, at Mike Jacobson. King masampat a pamaglakbe da ri Luz Biminda Quizon and family. King malagwang kapaldanan da ri Susan Gonzalez at Rosie Gopez. Para king alang anggang kapaynawan di sablang kaladwa, lalung-lalu na di Among Bong Gopez at Among Mar Miranda, Agapita Viray at Ananias Canlas king karelang death anniversary, king 40 days nang Jen Pachu. Makanyan mu naman di Mark Christian, Lorna, Gregorio Jr., Ronald, Gregorio, Romeo, Julia, Victoria, Ernesto, Cherry, Robert Chan, Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Isabelita, Rainier, Shirley, Renio, Estelita, Melencio, Dalisay, Danilo, Justino, Sopronio, Froilina, Princess, Florentino, Remedios, Antonio, Leonardo, Benito Jr., Benito Sr., Francisco, Cesario, Consorcia, Seferino, Vicenta, Ernesto, at di sablang kaladwa. Atyu tana ngeni king kalimang Domingo ning Kuaresma. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Anting metung a pamilya, makatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Dios ning kapanayan, a mangapnu kekatamu king sablang tula ampong kapayapan, king kasalpantayanan kapamilatan ning upaya ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pepasublian neng mie ing kaluguran nang mete. Alang mayap a kaluguran a paburen neng masira king kutkutan ing kayang kaluguran. O alang kaluguran, beloved, a paburen neng manatili king kamatayan ing kayang kaluguran o pakamalan. O iti ing paganakan na kekatamu ning kekatang kapagmasusyan. Nya isadya tala ring kekatang sarili, sisyan tala ring agawa tang kasalanan, at misan pa lumapit tamu king pakalulu ning Dios. Nga tamung sumisi. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, saupan mu kaming tuntun mipnung tula king lugud a kawangis ning king Anak mung bugtung. Pauli na ning lugud na king yatu, dinaun na ing sarili na anggaman king kamatayan. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Inya magsalita ka king lagyu ku. Sabian mu karela, ing Ginung Dios pasabi na iti kekayu. O balen ku, ibuklat ku na la ngeni ring kutkutan yu. Pabangunan da kayu ibat kareti, at iyuli ra na kang pasibayu king gabu ning Israel. At akilala yu king aku pin ing Ginu. O balen ku, potang ibuklat ku na la ring kutkutan yu, at ibangun da kayu ibat karing kutkutan yu, at paluban ke kekayu ing kakung Espiritu, at subli kong mie, at ibalik da kayu king sarili yung gabun, ban karin na kayu magdatun. Akilala yu kanita king aku ing Ginu, ing sinabi at dinapat kaniti, ing Ginung Dios ya ing magsalita. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dali ta pakibat. Uling king Ginu atyu ing pakalulu at ing malam a pamangabus. Uling king Ginu atyu ing pakalulu at ing malam a pamangabus. Ibat king kalalaman daraing ku keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing kadalungan ku. Malugud mu sanang tingiran ining siwalang kaklis kapatawaran keka. Uling king Ginu atyu ing pakalulu at ing malam a pamangabus. Ginu, nung ika tatandanan mu ring kekaming pamikasala, ninu kaya, Ginu, ing mitagan? Dapot keka atyu ing pamamatawad, ban keta mikatakut kami keka. Uling king Ginu atyu ing pakalulu at ing malam a pamangabus. Mamaus ku king Ginu, mamaus ya ing kaladua ku, at iting kung tiwala king keyang pangaku. Ing kaladua ku manaya ya king Ginu, migit king maligagang pamanaya ning bante, angga king panyatang ning munag. Uling king Ginu atyu ing pakalulu at ing malam a pamangabus. Manaya ka king Ginu, o Israel. Uling king Ginu atyu ing pakalulu at ing malam a pamangabus. Ya mismu ing mikakabus king Israel king pasablang pamikasala na laban kaya. Uling king Ginu atyu ing pakalulu at ing malam a pamangabus. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karing Roma. Ding taung mabibie mung bukud agpang king agyag ning laman, kapilan man e la makatula king Dios. Dapot ikayu, e na kayu mabibie agpang king pamitan ning laman, nune agpang king agyag ning Espiritu. Nung ing Espiritu ning Dios mamalene kekayu, king kamatutuanan, nung ala yu kekayu ing Espiritu nang Kristo, e kayu malyaring maging bandi nang Kristo. Bista man mangamate la ring katawan yu pauli ning kasalanan. Dapot nung i Kristo atyu kekayu, ding kekong espiritu mie la pauli ning mipabanalan na kayu king arapan na ning Dios. Nung mamale ya kekayu ing Espiritu ning Dios, a pepasubliang mebie kang Jesus, ing Dios mu rin yan ing munyebie kareng katawan yung talakarunut, king kapamilatan ning Espiritu nang mamale kekayu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya ing mayap a balita. Aku ing pangasubling mie at ing bie, ngana ning Ginu. Ninuman ing sasalpantaya kanaku, e ya mate kapilanman. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Ding mikapatad a babai, pepabalita ra kang Jesus, "Ginu, ing kekang kaluguran, misalunan ya." Inyang abalita nang Jesus iti, nganang sinabi, "I Lazaro misalunan ya, dapot e na ika mate. Mepalyari iti para king ikaligaya ning Dios, ban mipaligayan ya ing Anak ning Dios king kapamilatan na niti." I Jesus kaluguran na la ri Marta, Maria, at Lazaro. Makanyan man, inyang tinggap na ing balita king i Lazaro masakit ya, menatili ya pa murin aduang aldo nung nune disnan ning balita. Kaybat ngana karing kayang alagad, "Tara, magbalik tamu Judea." Inyang miras ya Betania i Jesus, abalu na king i Lazaro apat neng aldo mikutkut. Kabud abalita nang Marta king i Jesus daratang ya, linwal ya ba neng salubungan. Dapot i Maria melakwan ya king bale. I Marta ngana kang Jesus, "Ginu, nung atyu ka mu keti, e sana mete ing kapatad ku. Dapot balu ku king ibie na keka ning Dios ing nanumang aduan mu." "Ing kapatad mu subli yang mie," nganang Jesus kaya. "Balu ku," nganang mekibat Marta, "king subli yang mie king tauling aldo." I Jesus ngana kaya, "Aku ing pamanyubling mie at ing bie. Ninuman ing maniwala kanaku, mate ya man, mie ya pa murin. At ninumang mabibie at maniwala kanaku, e mate kapilanman. Paniwalan mu iti?" "Wa, Ginu," nganang mekibat Marta, "paniwalan ku king ika ing Kristo, ing Anak ning Dios, a mipangakung datang keti king yatu." Tune yang metagkil kapanamdaman at mengisnawang saldak, nganang kinutang, "Nukarin ye kitkut?" "Tara, Ginu, ba meng akit," ngarang mekibat. Menangis ya i Jesus, at ding Judio ngara, "Lawan yu, kalugud na kaya." Dapot ding mapilan karela ngarang sinabi, "Pepasala na la mata ring bulag, bakit i Lazaro pepabure neng mete?" Misan pa, mengisnawa yang saldak i Jesus, at saka ya linapit king kutkutan. Ing kutkutan metung yang lukib a atin takap a batu king bungad. "Ilako ye ing batu," nganang minutus Jesus. I Marta, ing kapatad ding meyangu bie, nganang mekibat, "Ginu, mamau ne pu kanyan, uling apat neng aldo makakutkut." At i Jesus ngana kaya, "E ku wari sinabi keka, ing tangalan mu ing ligaya ning Dios nung ika maniwala ka?" Leko re pin ing batung takap ning kutkutan. Tinalanga ya banua i Jesus at ngana, "Ibpa, pasalamat ku keka uling pekiramdaman mu ku. Balu ku ing kapilan man pakiramdaman mu ku. Dapot sasabian ku iti alang-alang karing taung atyu keti, ban keta maniwala la king ika ing mitubud kanaku." Kaybat nang asabi iti, kilait nang masikan, "Lazaro, lumual ka." Ing taung mete linwal ya, ding gamat na ampon bitis makabidbid la pa. Ing telang betibat da kaya inyang ikutkut de, at ing lupa na makabalut ya pa king imalan a penakap da kaya. "Kalagan ye," nganang Jesus karela, at paburen yeng lumakad. Ding keraklan karing Judio a dinalo kang Maria, ikit da ing depatan nang Jesus, at sinalpantaya la kaya. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Ating matua nang kuwentu at dakal a dakal dimdam yu ne iti, pero buri keng ulitan. Ating miasawa, mag-celebrate lang 25 years anniversary. At gewa da iti king Jerusalem. Karin la mig-renewal of vows. Oneng, ining ima na ning babai, tinuki ya. Uling e pa kanu mipunta king Jerusalem. Karas da karin, bigla-bigla, me-atake ya ing ima na ning babai. At mete. Ngeni misasabi la reng adua, ngana ning babai, "Jo," ngana, "balu ku makamal ing iuli te pa king Pilipinas ing bangke nang ima. Pota magisan kata perang darala. Nung iuli te pa, mayap pa, keni ta ne mu ilibing ima." Ngana ning lalaki, "Jo, angga nang malyari, iuli te Pilipinas ing bangke nang mama," ngana. Me-touch ya rugu ing babai, ngana, "Ay, kalugud mu pala talaga kang ma, anggang rugung pane na ka mung panyermunan, pane na kang kakamuanan at pamakarine, angga nang ngeni, 25 years ta nang miasawa, e na ka pa buri atanggap, kaluguran me pa," ngana. "Ali," ngana. "Buri keng iuli ing bangke nang mama mu, uling misan a aldo abalitan ku, atin lang libing a tau keni king Jerusalem. Kinabie yang pasibayu," ngana. "Buri ku mu siguraduan i mama mu, e ne ku mabie pasibayu. Nyan dia magisan kata kayamanan iuli te Pilipinas," ngana. "Karin te ilibing." Nung pin naman atin tamu mung upaya ne, deng kekatang kaluguran, e ta no man pabureng mate. Uling alub ta na mu, abe ta la kabang kaba. If only we have the power to keep them forever, we will do it. King ebanghelyo, maragul a palaisipan. Inyang masakit ya i Lazaro, i Lazaro, kaluguran na ning Ginu, kaluguran ne, rening kapatad na i Maria ampo i Marta, pepasabi da na kaya, masakit ya pa, siguru kukukuku ya pa, o siguru e pa talaga grabe, na masakit ya ing kayang kaluguran. O e, migpeteks-peteks ya ing kaluguran nang Ginu. Sindu na pa ing obra na anggang mete ya i Lazaro. Ngeni, magbalik ya ing BFF nang Jesus. Muli ya karela, puntalan ne i Lazaro. Salubungan ne ning metung kareng kapatad. Nanung minuna nang sinabi ning kapatad na, i Marta? Ngana, "Ginu, nung atyu ka keti, e ya mete ing kapatad ku." Malambis ya pa pangasabi ita. Dinan taya dita ka emosyun. Bang kanita panamdaman ya ing kontekstu na. Mekad, nung ika ing kapatad, at aku ing Ginu, at sibianan mu na aku, masakit ya ing kapatad mu, kaluguran ke, best friend ke, e ku gad minuli, nanung sabian mu kaku? Dakal a dakal, makanining sabian mu kanaku, o dintang ka pa. Inyang masakit ya, sibianan da na ka. Mamalagwa na kang muli, uling masakit ya ing kaluguran mu. O ngeni, para ke? Para nu karin pangatsu ka, mete nya mu rin. Itang kayang amanung, ing amanu nang Marta, atin yang tonung pamanyumbat. Atin yang tonung tampu. At understandably, uling natural mu itang maginanakit ka, uling feeling mu, e na ka asikasu anggang mete ya ing kapatad mu. Pero e ya pe paipikon ing Ginu. Aintindian na siguru ning Ginu, reng taung kematen, sensitive la. Tutu naman pu. Pag ing tau kematen ya, kewalan yang kaluguran, talagang very sensitive la. E ka makipate kareng kematen. Nya ngana, e ne petasan i Marta, ngana, nanu sinabi na ning Ginu? Sublian me ing kapatad mu. In translation ku karin, Marta, kalma, relax ka mu. Sublian me ing kapatad mu. At pepasublian ne ping mie ing kaluguran nang mete. E ya menatili king kutkutan i Lazaro, uling kaluguran ne, kaluguran ne. Ating metung a talasulat ngana, "Friendship is the only love that lasts, because friendship transcends death." E ne pupututan ning kamatayan ing pamikaluguran. E na aputut ning kamatayan ing pamikalugud. Nya pin, anggamang mewala na la, makataid la pabie kekatamu. At alub ta namu, subli lang mie. Actually, makanyan ing dimdam tamu keng mumunang pamamasa. Ngana ning Ginu, nganang Yahweh king kayang memalen, buklat da kayu kutkutan ngana, at iuli da kayu king labuad a sidya ku para kekayu. Kalupa nang Marta, ating panahon, asasabi tamu keng Ginu, reng amanung, Ginu, o ngeni ka pa, dintang ka pa. Kalupa nang Marta, mekad asasabi tala ring amanung, Ginu, nukarin ka, ngening kailangan da ka? Ginu, obat pepaburen mung milyari kanaku iti? O kaya, kasakit, Ginu, ot pepaburen mu ku? Amanu lang ating paginakit. Amanu lang ating pamanyumbat. Mekad, amanu lang ating tampu. At aintindian no ning Ginu reng makanyang klaseng amanu. Libutad ning kaplas, libutad ning sakit, libutad ning kamatayan, manakit ta sanang sikanan king amanu na ning Ginu. Ngana ning Ginu, king aliwang dake ning Banal a Kasulatan, e ra ko ausan ipus, ngana, ausan da na kayung alipan. I do not call you servants, I call you friends. King kamatutuanan, we are God's beloved. Kaluguran. We are Jesus's friends. E menibat kekatamu ita. Aliwa itamu ing magpilit makipag-close kaya. Menibat kaya ita. Ausan na katamung kaluguran. Nanung buri nang sabian potang makipagkaluguran ka king metung a tau? Dakal, dakal, ikayu pu, siguradu, atin kong kaluguran, ne pu. Mekad, atin kong kaluguran, matua ya keka. Aku, dakal ku kalugurang matua la kanaku, palak, doble no ning edad ku, or lampas pa. Atin ku rin namang kaluguran, masanak la kanaku. Nanung buri nang sabian potang mekipagkaluguran ka king metung a tau? Ngana ning metung a pilosopo, i Plato, "Friendship is only possible between equals." It is only possible between equals. Buri nang sabian, potang makipagkaluguran ka king metung a tau, e me man kapante king estadu, e me man kaedad, e me man kalupa katatalakaran, pakipante mu ing sarili mu kaya. Nya potang mekipagkaluguran ya ing metung a tau keka, buri nang sabian, pante kayu mu. E ya pwedeng kaluguran ing lalawen mung mababa keka. Masakit makipagkaluguran nung ing lawe mu kaya mababa. It's impossible because Friendship can only happen between two equals. Inyang mekipagkaluguran yang Ginu kareng kayang alagad, pekipante na ing sarili na karela, bista man matas ya uri, pekipante na ing sarili na king tau. Pekipante na ing sarili na king sakit at lungkut ning kamamaten kaluguran. Balu na ning Ginu ing feeling na ning kematen kaluguran o kaluguran, the pain of losing someone very dear. Pekipante na ing sarili na king pamailasa at kamatayan a daranasan da ring tau. Nya king katataulian, ustu ya pu i Marta king sinabi na, ngana, "Ginu, nung atyu ka keti, e ya sana mete ing kapatad ku." Ustu i Marta ketang sinabi nang nung atyu ing Ginu, e ne paburen mate ing kaluguran na. Uling alang mayap a kaluguran ing paburen neng mate ing kaluguran na. Alang mayap a kaluguran ing paburen neng manatili king libingan o kutkutan ing kayang pakamalan. Friends, do not let each other die and stay in the tomb. Ngara pin keng Tagalog, walang kaibigan na nananatili sa libingan. Ing kaluguran, ausan at ausan na ka. Potang balu na ning kaluguran mu, makalibing ka king kutkutan, atyu ka king libingan, ausan at ausan na ka ning mayap a kaluguran. Nanu sabian na? Kalupa ning sinabi ning Ginu kang Lazaro, "Lazaro, lumual na ka." Agkat at agkat na ka ning kaluguran lumual king libingan. Ang tunay na kaibigan, hahanguin ka sa libingan. Nanu ya mang klase iti, libingan ning kasiran, libingan ning kasalanan, o libingan ning kamatayan. Ating expression king English, ngara, ngana, "Friends are the family we choose for ourselves." Ima mu e me apili, tatang mu e me apili, reng kapatad mu e mu apili, deng kadaya mu e mu apili ren. They are your family, whether you like it or not. But friends are the family you choose for yourself. Apili mu reng kaluguran mu. Ing buri nang sabian nita, friendship requires mutuality. E me apuersa ing metung a tau nung makipagkaluguran keka nung e na ka buri. Uling ing pamikaluguran, pikakasundu ya. Ikayung adua, mikasundu kayu. O, BFF ta na ne. Diyan dirit, ngana keka, akaluguran me kanta, ali. O, BFF ta na ne. Wa sige, BFF ta na. Friends for life? O, atin ko pang pinky promise kanta. Friends for life. It's a mutuality. It's an agreement. Alang mapupuwersa king pamikaluguran. Kaluguran ing lawe na kekatamu ning Ginu. Ing kutang, itamu kaya makanyan ta lawe kareng kekatang sarili at kaya? This is a choice we have to consciously make. Lalung-lalu na ngening panaun ning Kuaresma. Atin tamung Ginu a kaluguran, kaluguran. Pasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungang Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Yampang tala ring taimtim tamung panalangin king mabie Dios, a gagawa kekatamung mabie ganap kang Kristo. Nga tamung manalangin, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Bang ding talasuyu ning banal a kapulungan, akilala re ing upaya na ning Espiritu king pamagsakripisyu ra king sarili ra. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Ban ding magsadyang pabinyag, akilala ra ing katapatan na ning Espiritu king pamagtagulaling deng sarili ra kang Kristo. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Bang ding memalen kareng bansa ampo ding balang bansa, akilala re ing kapayapan ning Espiritu king pamagpursigi ra bang miral ing katuliran. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Bang itamu ngan, akilala taya ing kayapan na ning Espiritu kareng panalangin tamu, pamag-ayunu, ampong dapat ning pakalulu. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Bang ding meyangu na bie, akilala re ing tula ning Espiritu king alang anggang bie. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Kambe da ring kekatang sariling kayaduanan at panalangin, yabe tamu karing kekatang panalangin ing kalam ning pamikaluguran sumibul sana king kekatang pamilya, parokya, balen, bansa, at mabilug a yatu, lalung-lalu na karing lugar magigera. Ban iting kalam ning pamikaluguran magdalang tune kapayapan. Dios ning mabie, ing Anak mu pepasublian neng mebie i Lazaro ibat king kamatayan, antimong waga ampon tanda ning dinatang ya ban dinan na keng bie labis-labis. King kapamilatan ning Banal a Espiritu, katmuan mu kaming bie, ibayu mu ing kasalpantayanan, kapanayan at lugud mi, ban mibie-bie kaming parati kambe mu, at miras king pamakirake king ligaya ning pamanyubling mebie. Iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu, at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a lubus mayupaya, pakiramdaman mu kami at ipagkalub mu sana king ikaming talasuyu mu, a birian mung miaslagan king sala ning kasalpantayanan kang Kristo, luminis kami king grasyang bubunga na niting sakripisyu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu tabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Itas yu reng pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat at makakabus ing purian at pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ya pepakit na ing tau yang tutu, inyang tengisan na ing kamatayan nang Lazaro a kaluguran na, at pepakilala na king Dios yang tune, inyang pepasublian neng mebie, pauli ning lugud na king meto ketawan, lalapit na kami king bie alang angga, king kapamilatan da reting banal a misteryo. King kapamilatan na namang Kristo, ding sablang anghel ning banua, sasamban da ing kadiosan mu, at mitutula lang alang likat king arapan mu. Uli nita, bustan mung milauk la king karela ring siwala mi, ngening king mikakametung mung siwala, makisanmetung kami king tula ra, ngaming ang pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana, Kuanan ye iti, ikong ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun mi pung pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba mi pung ipagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing kekaming Papa, Florentino ing kekaming Obispo, Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, pari, diakono, at ding sablang susuyu king banal mung balayan. Ganakan mu la naman pu ding kapatad ming matudtud na king kapayapan. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, i San Jose, ing banal nang esposo, ring sablang apostol at santo a tinupad king malmung kaburian keka ban ning panaun, pupurian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anyawaran tamu ing grasyang parating maging mayap a kakaluguran king Ginu at karing kaparang tau, king panalanging tiru na mismu kekatamu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa. Malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati ke mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Keka ing kayarian at ing kayupayan, ampon ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe parati kekayu ngan. At keka antimurin. Dake taya king masayang paralan ning kapayapan nang Kristo. Kapayapan kekongan pu. Nyo i Kristo, ing kekatang Ginu at kakaluguran, mapalad tamu itamung ausan tanggap king keyang katawan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at dayang Kristo, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tam. O Ginu, ngening tinggap mi ya ing katawan ampon daya nang Kristo, ipanigapu mi keka ing manatili kami sanang tune nang galame ning katawan nang Kristo keti king yatu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pa pu saglit. Kapabaluan, mumuna, Dalan ning Krus, March 25, 2026. Ing pamitipun at pamagmula, maganap king Sitio Rose, San Rafael, itang alas 4 ning gatpanapun. Ing misa maganap naman king bisitas nang San Rafael Arcangel, kalub ning Dalan ning Krus. Iting misa miyampang ya para king solemnidad ning pamipasiag ning pangabait ning Ginu. Kadua, pabasa king parokya. King March 26 anggang March 27, mika pamamasa king Pasyon ning Ginu keti king pisamban ning parokya. Mibuklat ya iti itang alas 3 ning gatpanapun ning March 26. Agkatan lang tumagun di sabla ban migunam king bie delanan ning Ginu kapamilatan niting malagung tradisyun. Katlu, kumpisalang balen. Anting kapagsadyan king pamagmasusi king Triduo ning Paskua, maganap ing kumpisalang balen o sakramento ning pamangumpisal king March 27, 2026, itang alas 5 ning gatpanapun anggang alas 7 ning bengi. Kapat, Biernes Dolores. Ating misa keti king pisamban ning parokya king March 27, 2026, aldo Biernes itang alas 5 ning gatpanapun. Antimurin kaniting misa, maganap ing pamamendisyun karing sablang penitente o magdarame. Pasimban tala pu ding kakilala tamung magdarame king aldo ini at ipadala tala pu ding kasangkapan da king pamagdarame. Kalima at katataulian, Domingo de Ramos. King tutuking Domingo, March 29, 2026, yapin na ing umpisa ning banal a paruminggu, kapamilatan ning pamigaganaka king matagumpe nang panlub ning Ginu king Jerusalem, ding makatuki ila ring tuntunan. Alas 4 ning abak, pamitipun king Grey Line Memorial Gardens, at itang alas 4:30 ning abak, pamamuklat a ritu, pamamendisyun palaspas, at prosesyun painturu karing kubul, angga king pisamban ning parokya. Mipagmasusyan ing banal a misa karas king pisamban ning parokya. At kaybat ding aliwa pang misa, alas 8 ning abak, alas 4 ning gatpanapun, at itang alas 5:30 ning gatpanapun. Mika pamamendisyun pang palaspas karing balang misa. Kaugne na niti, ding kekatamu pung youth ministry, magtinda lang palaspas king arap ning pisamban, magumpisa king Sabadu, March 28, itang alas 8 ning abak anggang alas 11 ning abak, at alas 4 ning gatpanapun anggang alas 7 ning bengi. Antimurin, magtinda la naman pu king Domingo. Sana pu asuportan tala king karelang fundraising at ding malikum a pondo, ila ring karelang gamitan karing karelang miyayaliwang aktibidad. Ita mu pu at dakal a salamat. Opu, suportan tala pu ring kekatamung youth king karelang project, ne pu. Masakit pung gagalo alang pera, balu tamu ngan ita. Nya, pisasabiang pera, o yan pu, ipresenta keng mabilisan kekayu ing kekatamung financial statement, ne pu, king bulan na ning Pebrero. Ing total income tamu pu, king bulan ning Pebrero is 368,628. Ing gana-gana tamu pung gastus keni king parish rectory related expenses, 138,233. At ing gana-ganang megamit a pera king kekatamung parish fund, 134,022 pesos. So, mig-deficit tamu pung 58,000, oneng uling atin tamu pung 50% share king parish funds a 115,196, ampong pung donation a 16,000, atin ta pa pung mitatagan a pera, 72,982 king kekatamung PFC. And then, keng pung construction, ing pung detalye da rening reports, atyu la pu king arap, kareng bulletin board tamu. King kekatamu pung construction, ing gana-ganang linub na pung donasyun as of yesterday, 1,630,132. Ren ngan pu reng anggang linub a donasyun, at makapaskil la pu reng penibatan da reng pera keng pung bulletin board. Ing agastus ta na pu is 2,297,205. So, atin tamu pung ditak mung deficit, 667,073, ne pu. So, pisopan-sopan taya pung apayari ing kekatamung proyektu keti king parokya. Pasibayu, manyawad ku pung saup kekayu, at dakal pung dakal a salamat kareng saup ayampang yu. Talakad ta na pu. Talakad ta. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Duku yu ing buntuk yu para king bendisyun. O Ginu, bendisyunan mi ing banal a kapulungan mu a malambat nang manenaya king regalu ning pakalulu mu at pagkalam mu, king ing yag mu paninasan dang kamtan, tanggapan da pauli ning ganaka mu. Tanggapan yu ing bendisyun ning mayupaya at malugud a Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing kekatang kapagmasusyan midaun ne, ume na kayu king lugud at pamikakaluguran kang Kristo. Salamat king Dios. Grasyang Domingo kekongan.